Amen. Ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm ntawm no peb los mus sib txoos ua ke tau. Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv, thov koj coj peb txoj hau kev, koj qhib peb lub siab, kom hais tias cov lus uas yuav tham ntawm no kom yog los ntawm koj thiab mus raws li koj txoj lus, es kom nws ciaj sia rau peb txhua leej txhua tus, kom peb thiaj li muaj feem rau Tswv Yexus neb lub teb chaws, neb lub ntuj ceeb tsheej, los ntawm Tswv Yexus lub npe. Amen. Hmo no peb yuav sib txhawb zog me ntsis. Feem ntau yeej yog los ntawm tej uas peb twb hnov mus hnov los lawm, tiam sis peb yuav tsum meej pem, nkag siab, thoob tsib to nrog rau tej uas peb hnov mus hnov los no. Yus txawm hnov npaum twg lawm, yog hais tias yus tsis khaws, yog hais tias yus tsis lim xeeb hlo, yog hais tias yus tsis ua mus raws li ntawd, ces yeej tsis tiav li nawb. Muaj ua li hais ntawd muaj ntau hom kev ntseeg. Txawm txoj kev ntseeg twg yuav hais li cas los cia peb mus raws li Vajtswv txoj lus xwb. Nyob hauv nej lub siab, nyob ntawm nej txoj kev xav, nyob ntawm nej txoj kev nkag siab ntawm nej tus kheej ib leej twg. Yog leej twg xav hais tias, lossis ntseeg hais tias, niaj hnub mloog Vajtswv txoj lus, niaj hnub xyaum ua qhov zoo li niaj hnub peb ua no xwb, ces Tswv Yexus los, ces tej zaum yeej tau mus lawm. Tej zaum kuj yog, tiam sis Vajtswv txoj lus tsis hais li ntawd thiab. Nws muaj ntau tshaj ntawd. Vajtswv txoj lus yeej qhia meej nriav hais tias cov tib neeg es npaj tau li cas, npaj tau txog theem twg thiaj li tau mus. Ces kom peb nkag siab Vajtswv txoj lus uas Vajtswv qhia no. Txog thaum kawg Vajtswv yeej muab tej lus uas muaj sau tseg lawm rov qab los txiav txim rau peb txhua leej txhua tus xwb. Muaj ib txhia qhia hais tias Vajtswv txoj lus no hais rau tiam thaum ub xwb, peb tiam no tsis ua li ntawd lawm. Nej txhob mus ntseeg cov no na. Vajtswv txoj lus yog hais li cas lawm, txawm hais tias lub ntiaj teb no yuav dhau mus lawm, nws nyob mus ib txhis na. Leej twg txawm siv muab Vajtswv txoj lus hloov hais tias tiam no ces peb ua raws peb siab nyiam los tau lawm no, tej lus uas hais ntawd yog hais rau cov thaum ub xwb, leej twg yog tus hais li ntawd? Mas Vajtswv txoj lus yeej nyob mus ib txhis na. Mathais tshooj 24 nqe 35 los yeej qhia li ntawd. Nws yeej qhia, nws twb hais ntau qhov, hais rau ntau qhov chaw, tiam sis yog peb saib ib qho ntawm Mathais tshooj 24 nqe 35 ntawd ces nws kuj los qhia li ntawd thiab, hais tias Vajtswv txoj lus nyob mus ib txhis na. Tswv Yexus yog tus hais kiag na, hais tias Vajtswv txoj lus yuav nyob mus ib txhis. Vim li ntawd, kom peb lim xeeb hlo rau Vajtswv txoj lus. Leej twg txawm yuav qhia tawm ntawm Vajtswv txoj lus lawm, leej twg txawm yuav qhia tsis raws Vajtswv txoj lus, ntawd yog lawv ntiag tug, lawv yuav ua li cas los xij peem. Tab sis yus na, yog hais tias yus muaj lub zeem muag, yog hais tias yus muaj lub hom phiaj es yuav ua kom haum Vajtswv tus dej siab, es yuav mus kom txog Vajtswv na, ces saib Vajtswv txoj lus mus xwb nawb. Mas Vajtswv txoj lus yeej qhia meej nriav hais tias cov uas los yug dua tshiab lawm rau ntawm Vajtswv lawm, cov uas Vajtswv muab ceem tau, cov uas Vajtswv muab cob tau lawm, lawv yeej tsis ua txhaum lawm no na. 1 Yauhas tshooj 3 nqe 9, yog peb muaj Vajtswv lub noob nyob rau hauv peb lawm, ces peb yeej yuav tsis ua txhaum lawm no na. Vajtswv lub noob ntawd yog leej twg? Yexus na. Puas muaj dua lwm nqe Vaj Leeg Kub yuav los txhawb qhov no thiab? 1 Kauleethaus tshooj 2 nqe 16, nws qhia hais tias peb muaj Yexus lub siab. Phau Hmoob mas nws hais tias peb muaj lub siab ib yam li Yexus muaj lub siab no, mas tsis yog hais tias txhua txhua tus yeej muaj lub siab na. Peb muaj Yexus lub siab no na, txhais tau hais tias peb xav li Yexus xav no na. Ces yog peb xav li Yexus xav, ces peb yuav tsum coj li Yexus coj no na. Mas Kalatias tshooj 2 nqe 20, nws hais ntxiv hais tias, kuv twb tuag saum tus ntoo khaub lig lawm, kuv twb raug muab ntsia saum tus ntoo khaub lig thiab tuag saud lawm. Nws tham txog yus tus yam ntxwv ntiaj teb na, twb tuag saum tus ntoo khaub lig lawm, muab tua kiag kom tuag na. Tus uas ciaj sia nyob hauv kuv yog Tswv Yexus. Txhais tau hais tias tus yam ntxwv tam sim no nyob hauv kuv yog Tswv Yexus. Vim li ntawd peb thiaj li yuav tsum coj tus yam ntxwv li Yexus. Yuav tsum yog tus tib neeg muaj Yexus, nws thiaj coj tau tus yam ntxwv zoo li Yexus. Yuav tsum yog tus tib neeg muaj Yexus, nws thiaj li nqe Vaj Lug Kub uas 1 Yauhas tshooj 3 nqe 9 thiaj li tiav hais tias, vim Vajtswv lub noob twb nyob hauv yus lawm, ces yus thiaj tsis ua txhaum lawm. Yog Yexus tsis nyiam ua txhaum, ces yus tsis nyiam ua txhaum. Tej uas Yexus ntxub, ces yus ntxub. Tej Yexus nyiam, ces yus thiaj nyiam. Mas yuav tsum yog Yexus nyob hauv yus no na. 1 Yauhas tshooj 5 nqe 12 hais meej nriav hais tias, yuav tsum yog tus muaj Yexus xwb mam li thiaj li yuav muaj txoj sia ua ntev dhawv mus ib txhis ntawd na. Tus uas muaj Yexus lawm, 1 Yauhas tshooj 2 nqe 6 qhia meej nriav hais tias, tus muaj Yexus lawm, nws yeej yuav coj tus yam ntxwv, thiab nws lub neej yeej yuav zoo li Yexus. ces peb thiaj li yuav tsum muaj Yexus. Tiam sis tsis yog hais tias tus tib neeg nws muaj Yexus ces nws txawm siv yuav zoo hlo li ntawd na. Yexus hais nyob rau ntawm Yauhas tshooj 15 ntawd hais tias Yexus zoo piv tam li tsob txiv hmab na, ces peb yog cov zoo piv tam li cov ceg txiv hmab es txuas rau tsob txiv hmab ntawd na. Ces tus uas muaj Yexus ces nws zoo piv tam li tus ceg txiv hmab txuas rau tsob txiv hmab xwb os. Ces Yexus thiaj li hais ntxiv hais tias tus uas ceg txiv hmab uas twb txuas rau tsob txiv hmab lawm, mas nws thiaj li muaj tsab peev xwm txi tau txiv. Ces yog li ntawd, txhua txhua tus ceg txiv hmab yuav tsum txi txiv ncw. Mas cov txiv ntawd nws txhais hais tias yog Vajtswv tus yam ntxwv txoj kev coj. Yog peb muaj Yexus lawm, txhais tau tias yog peb txuas rau Yexus lawm, lossis Yexus nyob hauv peb lawm, mas peb yuav tsum xyaum coj Yexus tus yam ntxwv. Yexus tus yam ntxwv yog tus twg? Yexus tus yam ntxwv yog tus uas siab dawb, siab zoo, siab loj, siab ntev, siab mos, siab muag, hlub tau lwm tus ib yam li yus hlub yus tus kheej. Yooj yim hais lawm yom. Muaj ib txhia yuav tias kuv twb ua li ntawd lawm, tiam sis kuv qhia rau nej, txawm yog ib tug tib neeg tsis yog neeg ntseeg Vajtswv, thaum nws tsis chim, thaum nws tsis npau taws, txhua txhua tus tib neeg yeej txawj ua siab ntev yom, yeej txawj hais lus luag ntxhi yom, yeej txawj coj tus yam ntxwv zoo. Vajtswv tsis tham txog thaum yus zoo siab hlo na. Nws tham txog thaum muaj teeb meem, thaum muaj teeb meem los yus ua siab ntev, thaum muaj teeb meem los yus ua siab loj. Tus neeg twb tsim txom yus lawm los yus hlub tau nws, yus zam txim tau rau nws. Muaj li cas yus hais li ntawd xwb, tsis muaj yus tsis hais. Tej lus yus hais yog tsis txhawb leej twg zog, yog tsis pab leej twg, yog tsis raws li qhov tseeb, yog tsis los ntawm tej lus uas txoj kev hlub, yog tsis los tsis mus raws li kev hmov thiab tshua, tsis los ntawm tej lus mos muag, ces tsis txhob hais. Txhua yam yus ua yog tsis zoo rau lwm tus saib, yog tsis yog kev ncaj ncees, yog yuav ua rau lwm tus tu siab, yog yuav ua rau lwm tus tsis nkag siab, ces yus tsis ua. Txhua txoj hau kev yus mus, cia Vaj Ntsuj Plig coj yus kev. Mas peb tib neeg ntawm sab nqaij tawv, feem ntau peb yeej tsis nkag siab cov teeb meem ntawm sab ntsuj plig. Txhua yam Vajtswv sam fwm, Vajtswv cov lus sam fwm na, sam fwm kom peb ua li cas ntawm sab nqaij tawv no, twb yog kom peb muaj yeej ntawm sab ntsuj plig. Muaj ib txhia tsis kam ua, vim lawv xav hais tias tsis ua los tau lawm tsis ua cas. Yog lawm los mas, ntawm sab nqaij tawv no ces muaj qee yam yus tsis ua, es ntxim li yeej tsis ua cas los mas, Vajtswv los yeej tsis hais yus na. Tiam sis ntawm sab ntsuj plig muaj teeb meem lawm ne, piv txwv li hais tias yus txoj kev uas yws lwm tus, yus txoj kev uas meem txom, yus txoj kev uas pheej sij mus tswj lwm tus kom ua raws yus siab nyiam na. Qhov no xwb tiag, piv txwv li ntawd na. Yog hais tias yus tsis tso tseg tej no na, es yus pheej sij mus tswj lwm tus kom ua raws yus siab nyiam na, Ntxwg Nyoog tus yam ntxwv na, qhov ntawd na, nyob hauv yus. Qhov ntawd yuav ua rau yus, ntawd yog Ntxwg Nyoog tus plig na. Tsis yog Yexus tus yam ntxwv ces tsis yog Yexus tus plig na. Vajtswv tus yam ntxwv mas yus tswj yus tus kheej os. Ces tam sim no Yexus yeej tswj Yexus tus kheej na. Vaj Leej Txiv nws yeej tswj nws tus kheej na. Yus txawm yuav ua txog ua txhaum ntxeev tiaj khwb rwg, Yexus tsis hais dab tsi na. Vaj Leej Txiv los tsis hais dab tsi na. Tiam sis thaum Yexus rov qab los, yog yus tsis muab tej ntawd tso tseg, yog yus tsis hloov, leej twg tsis ua raws li Vajtswv tus dej siab, ces tsis yog Vajtswv tus me nyuam xwb na. Yog leej twg coj Yexus tus yam ntxwv es ua lub neej raws li Vajtswv tus dej siab, ces tus ntawd yog Vajtswv tus xwb. Txoj kev txiav txim ces yog li no xwb. Peb mus saib 1 Yauhas tshooj 3 nqe 8 mas, nws hais tias cov neeg uas tseem nyiam ua kev txhaum, cov ntawd tseem yog dab Ntxwg Nyoog tug. Efexaus tshooj 2 nqe 2, rov qab ua pov thawj rau qhov no, cov neeg uas tsis fwm Vajtswv txoj lus, tsis ua raws li Vajtswv tus dej siab, ces tus dab Ntxwg Nyoog ntawd ua hauj lwm rau hauv lawv. Nco ntsoov hais tias peb txoj kev hloov pauv na, yog peb tswj peb tus kheej, tsis yog thaum peb zoo siab hlo. Thaum ntawd los peb yeej tswj kom peb yuav tsum nyob lub neej zoo siab hlo tas mus li los mas. Tiam sis thaum muaj leej twg ua li cas rau peb lawm, peb muaj kev ntxhov siab, peb lub siab tsis tu lawm na, thaum ntawd yog thaum peb yuav tsum xyaum los tswj peb tus kheej, tsis txhob pub yus ua raws li yus lub siab nyiam. Txhais tias yus tsis txhob mus ntaus lwm tus kom nqig yus lub siab, yus tsis txhob mus cem lwm tus seb yus lub siab puas nqig, yus tsis txhob mus nrog luag sib cav, tsis txhob mus nrog luag sib ceg, tsis txhob mus nrog luag sib txeeb ib yam dab tsi, tsis txhob mus nrog luag sib txeeb kev muaj yeej ntawm sab nqaij tawv lub ntiaj teb no, tsis txhob mus tswj lwm tus kom ua raws li yus lub siab nyiam, mas yus txoj kev yws, txoj kev nroo yuav tsum muab tso tseg na. Nco ntsoov hais tias muaj ib qho peb pheej sib ua tsis tau, vim peb tu ncua lo lus hais tias Tswv Yexus, koj kuv lub zog, kom kuv yuav tiv dhau tej no, kom kuv yuav ntoog tau qhov uas luag ua mob mob kuv no, es kom kuv yuav tiv dhau. Yakaunpaus tshooj 1, pib ntawm tshooj 1 mus, mas nws qhia hais tias txawm yuav yog teeb meem loj thiab me, kom peb yuav tsum suav hais tias tsis yog teeb meem. Peb yuav tsum suav hais tias yog ib qho huv si xwb. Leej twg txawm yuav cem yus, leej twg txawm yuav thuam yus, leej twg txawm yuav tsim txom yus, los yus suav hais tias yog ib qho huv si xwb. Txhais tias nyob hauv yus lub siab, yus yuav tsum hais tias tsis ua li cas, qhov nyuag me me ntawd xwb tsis ua li cas. Peb Hmoob hais tias tej teeb meem yog muaj loj lawm, kom yus muab saib hais tias yog qhov me xwb. Yog muaj me, yus muab saib hais tias tsis muaj dab tsi. Peb Hmoob twb txawj piv txoj lus li ntawd ne. Yog hais tias luag ua me me xwb los yus muab saib ua qhov loj loj, luag yuam kev xwb los yus muab saib ua ib qho txhob txwm, ces tej ntawd tab tom zes taws rau yus lub siab ua ntswv pes yos xwb. Yus yog tus yuav tau tswj yus lub siab. Vajtswv los yeej tsis tswj, tsis yuam, tsis khoo yus lub siab ne, nco qab ntsoov li ntawd. Tsis muaj leej twg yuav tswj yuav yuam yuav khoo yus lub siab ne. Dab yuav zes taws rau, dab yuav haub yus lub siab kom yus npau taws, kom yus meem txom, kom yus ntxhov siab. Tiam sis yus na, yus yog tus tswj yus lub siab ne, yus yog tus khoo yus lub siab ne, yus yog tus yuam yus lub siab mus kom raws Vajtswv seem ne. Thaum peb tab tom hais cov lus txawv txawv, peb tswj, peb khoo, peb yuam peb txoj kev xav kom tsis txhob mus xav txog dab tsi, kom peb txoj kev xav no nyob rawv ntawm peb, tsis txhob khiav tawm ntawm peb, kom peb txoj kev xav xav ntsoov txog Yexus. Qhov no yog thawj kauj ruam ntawm qhov peb tswj peb lub siab ne, tswj peb txoj kev xav no ne. Rau qhov dab tuaj ntawm txoj kev xav tuaj na, yog koj tsis tswj ces dab yuav los rau tswv yim rau koj lawm. Cov neeg uas hais tias kuv xav mas li ub, kuv xav mas li no no ces twb yog nws xav tej yam uas tsis ncaj ncees, tej yam uas zoo rau nws nkaus xwb ces twb yog nws txais dab lub suab lawm xwb na. Txoj kev xav yog peb cia nws ya mus ya los ces ib ntsis ces peb muaj teeb meem li na. Tiam sis nco ntsoov Vaj Ntsujplig nyob hauv yus, koj xav kiag txog Yexus ces Yexus twb nyob kiag hauv yus lawm. Koj hais kiag rau Yexus hais tias Yexus, koj ua kuv lub zog, ces koj tig loo cov lus txawv txawv los tau. Koj txoj kev xav cia nyob twj ywm hauv koj, tus dab uas tshoov siab tshoov ntsws ntawd thiaj tsis los cab tau koj txoj kev xav mus rau qhov ub qhov no. Qhov peb muaj yeej yog Tswv Yexus. Nco ntsoov, Tswv Yexus yuav tsum nyob hauv yus. Tswv Yexus yuav tsum ua yus lub zog. Yus yuav tsum nco ntsoov tso cai rau Tswv Yexus tswj yus, ua yus lub zog, yus thiaj muaj yeej. Yav tag los, txhua yam peb ua, peb xav hais tias, qhov nyuag npau taws no xwb, kuv mam tswj kuv tus kheej. Ces peb tsis nco hais kom Yexus ua peb lub zog. Tib pliag xwb na lub siab mas ntswv pes yos ntswv pes yos txog qhov peb tswj tsis tau lawm. Ces thaum yus tswj tsis tau lawm, txaus yws, yus yuav yws, txaus cem, yus yuav cem, txaus nroo, yus yuav nroo. na. Thaum ntawd yus lub siab tsis tus lawm, ces dab zoo zoo cev ub cev no los rau yus, ces yus zoo zoo muab hais tawm ntawm yus lub qhov ncauj. Tus neeg uas siab tsis tus lawm, tej lus uas tawm ntawm nws lub qhov ncauj yeej tsis zoo yuav. Vim li ntawd peb thiaj li xub xub mus tswj peb lub siab, tsis txhob pub peb chim, tsis txhob pub peb mus tswj leej twg. Tuav rawv qhov tsis ua cas, tuav rawv qhov tias txawm loj npaum twg tej teeb meem, yus muab saib kiag suav hais tias yog ib qho me me xwb tsis ua cas. Thov kiag Tswv Yexus pab yus ua yus lub zog, yus thiaj li kov yeej. Filipis tshooj 4 nqe 13 thiaj tshwm sim. Peb twb tham txog nqe Vaaj Lug Kub no lawm. Yexus tus nyob hauv yus mas nws muab lub zog rau yus, yus thiaj li ua tau txhua yam. Vim li ntawd tus muaj Yexus xwb thiaj li yuav ciaj sia tau. Tus tsis muaj Yexus ces nws yeej yuav tsis ciaj sia. Tus tsis muaj Yexus ces raws li Paulus tham nyob rau ntawm Loos tshooj 7 nqe 15, 16 thiab 17. Yog yus mus raws yus lub peev xwm na, ces Paulus hais tias, kuv tsis nkag siab lawm. Txoj kev phem uas kuv ntxub, kuv twb hais tias txhob ua. Yog vim li cas kuv pheej sij ua? Txoj kev zoo uas yog kuv txaus siab, kuv twb hais tias cia kuv ua li ntawd, tiam sis ua cas kuv pheej sij tsis ua? Mas yog hais tias kuv pheej sij ua raws li txoj niag kev phem uas kuv ntxub, ces tus ua tsis yog kuv lawm. Tus ua yog niag dab Ntxwg Nyoog ntawd lawm, yog txoj niag kev txhaum nyob hauv yus lawm. Peb twb pom nyuam qhuav saib nyob rau ntawm Efexaus tshooj 2 nqe 2 hais tias cov tsis mloog Vajtswv lus, tsis muaj Vajtswv ces tus dab Ntxwg Nyoog ntawd ua hauj lwm hauv nws. Peb twb pom nyob rau ntawm 1 Yauhas tshooj 3 nqe 8 hais tias cov uas tseem ua kev txhaum ces tseem yog dab Ntxwg Nyoog tug. Vim li ntawd peb txhob xav hais tias tsuav peb ntseeg Vajtswv lawm ces peb ua txhaum los tsis ua cas, Yexus los, Yexus yuav hais tias peb twb yog ib tug ntseeg lawm ces peb mus ntuj ceeb tsheej. Leej twg yuav xav ntawd nws xav nws na, leej twg yuav ntseeg ntawd nws ntseeg nws na. Yus na, saib Vajtswv txoj lus zoo zoo na. Yexus los txog Yexus yeej tsis tau hais tias, kuv los lawm ces txhua tus uas ntseeg Vajtswv ces mus na. Yexus tsis hais ntawd. Yexus hais tias, raws li Mathais tshooj 7 nqe 21 na, Yexus tias kuv tsuas yuav cov ua no na, Yexus tsis tau hais tias cov ntseeg no na, kuv tsuas yuav cov ua raws nraim li Vajtswv tus dej siab xwb. Yexus tsis tau hais tias kuv yuav txhua tus ntseeg, Yexus tsis tau hais ntawd. Ces yuav tsum yog peb muaj Yexus tus plig. Thaum peb muaj Yexus tus plig lawm, yuav tsum yog peb coj Yexus tus yam ntxwv nawb. Mas tsis tau ua li kuv hais ntawd, tsis tau txhais tias txhua tus uas muaj Yexus tus plig ces txawm siv yuav coj tau Yexus tus yam ntxwv. Nco ntsoov, peb tsis txhob khav thaum uas peb zoo siab hlo hais tias peb mas siab loj, siab ntev, siab dawb, siab zoo. Nco ntsoov thaum tus neeg uas nyob zoo siab hlo ces cov niag tsis ntseeg Vajtswv los lawv yeej zoo ntawd thiab os. Peb nyuam qhuav pom ib tug Hmoob, nws yog ob txiv tub, leej txiv thiab tus tub uas yog cov Hmoob Nyab Laj, cov kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj na, nkawd yog ob tug tsis ntseeg Vajtswv. Nkawd taub hau los ntshav liab vog, nkawd tuaj txog ntawm tsev kho mob, nkawd tseem muab nkawd tso tawm hauv Facebook na, hais tias cov ntseeg Vajtswv yog cov ntaus nkawd, mas tsis paub hais tias xyov nkawd ua li cas rau cov ntseeg Vajtswv ntawd na, es lawv ho ntaus, muab nkawd ntaus sab npaum ntawd na. Tiam sis peb yog cov ntseeg Vajtswv, cov ntseeg Yexus tiag tiag, tsis yog peb tes dej num mus ntaus leej twg na. Tsis yog peb tes dej num yuav mus tawm tsam leej twg, yuav mus ntaus leej twg, yuav ua kom yeej ntawm lub ntiaj teb no na. Yog hais tias peb ntaus neeg li ntawd, ces niag dab tsov tseem nyob hauv yus ne ntawm sab ntsuj plig na. Ntawm sab nqaij tawv no yus muab luag ntaus sab ces ntxim yus yeej tiag yog. Tiam sis ntawm sab ntsuj plig na tus dab tsov nyob hauv yus ne. Twb tsis hais qhov ntaus ntawd na, yog leej twg ua li cas yus pheej sij yws txog luag xwb na, luag yeej txhaum lawm los mas, es yus thiaj yws los mas. Tiam sis thaum yus yws txog luag txoj kev phem na, ces niag dab yws taus twb nyob hauv yus ne, niag dab tsis zam txim twb nyob hauv yus thiab ne. Es yuav coj ob niag dab ntawd nkag ntuj ceeb tsheej ua cas tau mas, tsis tau lawm. Ntawm sab ntsuj plig yus muaj teeb meem ne. Ntawm sab nqaij tawv mas tsis ua cas, luag ua txhaum yus ces yus yws ntag. Yus yeej yws raws li luag txoj kev txhaum, yus yeej yws luag raws li luag txoj kev phem los mas. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia kom peb zam txim rau nws, kom peb thov Tswv Yexus zam txim rau nws, es peb thiaj li tsis muaj niag dab yws taus, peb thiaj tsis muaj niag dab uas tsis zam txim ntawd nyob nrog peb na. Nco ntsoov, tsuav yog yus muaj ib tug dab ntawd nyob nrog yus ces yus yeej coj tsis tau tus dab ntawd mus nkag ntuj ceeb tsheej li. Ces yus ua txhaum ib qho li ntawd xwb na, yog yus yws lwm tus xwb na. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Yakaunpaus tshooj 2 nqe 10 thiaj li hais tias, yus ua txhaum ib txoj cai ces yog nkaus li txhaum tag nrho tej niag kev cai na. Ces peb yuav tsum zoo li daim ntaub dawb uas tsis muaj teev dub na. Peb uas yog ib tug ntseeg yuav tsum zoo li lub ncuav uas tsis xyaw keeb na. Vim li ntawd, cov lus uas tham hmo no na, yuav tsum yog tus neeg uas yug dua tshiab ntawm dej thiab ntawm ntsuj plig los ntawm Tswv Yexus lub npe. Yuav tsum yog tus neeg nws twb muaj Vaj Ntsuj Plig lawm, mas nws thiaj li muaj feem muaj Yexus nyob rau hauv nws, mas nws thiaj li muaj feem los mus coj tau tej no, mas yuav tsum yog nws siv zog thiab yuav tsum yog nws lim xeeb tiag tiag li. Ces peb yog tus lim xeeb hlo, tswj yus tus kheej, yuam yus tus kheej, khoo yus tus kheej kom ua raws li Yexus txoj kev coj. Yexus yuav ua yus lub zog kom yus muaj zog es kom yus ua tau. Peb twb pom txoj lus nyob rau ntawm Filipis tshooj 4 nqe 13, thiab peb twb hnov Yexus hais kiag nyob rau ntawm Mathais tshooj 11 nqe 28, 29 thiab 30 ntawd kiag. Yexus hais tias, nej cov niag qaug qaug zog na, kav tsij kwv nej tus uab, es kuv yuav cia rau nej so. Peb twb pom tus uab ntawd zoo li cas ne? Peb nyob sab nqaij tawv, Yexus nyob sab ntsuj plig yom. Ces tus uab ntawd mas nws zoo li uas ob tug nyuj lossis ob tug twm laij liag ntawd na. Ces Yexus nyob ntawm sab ntsuj plig nrog yus ib ntxaig ntag. Yexus yog lub zog, yus yog tus txiav txim siab, yus yog tus lim xeeb hlo, khoo yus tus kheej, yuam yus tus kheej, tswj yus tus kheej kom mus raws li Yexus. Yexus yog tus, nws yog tus muaj zog, nws nyob ntawm sab ntsuj plig, nws mam pab yus kom txhua yam no tiav. Piv txwv li hais tias, yog muaj leej twg ua li cas rau yus, ces yus yuav tsum tswj yus tus kheej ua ntej tshaj plaws, txhob pub npau taws, txhob pub yus meem txom, txhob pub yus ywm lwm tus, txhob pub yus nroo, tiam sis yus yuav tsum zoo siab hlo. Mas peb rov qab mus rau ntawm Yakaunpaus tshooj 1 ntawd na, nws thiaj li hais tias teeb meem txawm yuav tuaj li cas los kom yus suav hais tias yog ib qho ntshiab si xwb. Mas nws hais ntxiv hais tias, lub ntsiab lus na, kuv tham lub ntsiab lus lawm xwb. Nws hais ntxiv hais tias kom peb yuav tsum cia cov teeb meem ntawd tiav ntawm peb na, txhais tau hais tias kom yus uv tau tej kev tsim txom, kom yus uv tau tej kev mob siab, kom yus uv tau luag tej lus iab lus daw, kom yus uv tau luag txoj kev phem, es kom yus ntoog dhau tej ntawd, cia tej ntawd tiav rau ntawm yus. Mas tom qab tej ntawd tiav lawm, yus thiaj li tsis tu ncua ib yam dab tsi hlo li no na. Yuav tsum cia txoj kev luag hais lus iab lus daw rau yus, cia txoj kev luag tsim txom yus, cia txoj kev luag thuam yus, txawm yuav raug rau yus npaum li cas, tig rau ntawm Tswv Yexus, kom Tswv Yexus ua yus lub zog, kom yus yuav ntoog tau, thiab kom yus yuav tiv dhau. Thaum yus ntoog tau, thaum yus tiv dhau lawm, ces ib zaug nws sib zus rau yus, ib zaug sib zus rau yus, txhais tau tias ib zaug yog yus ntoog dhau, yog yus tiv tau thiab ntoog dhau ib zaug lawm na, ces zaum ob ces yooj yim zog lawm, zaum peb yooj yim zog, zaum plaub zaum tsib yooj yim lawm no na. Ces thaum uas yooj yim rau yus lawm, ces txhais tau hais tias thaum yus ua tau lub siab ntev siab loj siab dav lawm na yog, xub thawj mas Yexus ua yus lub zog, tiam sis mas thaum lub zog ntawd nws loj hlob tuaj rau hauv yus ne, ces yus yuav muaj zog zuj zus ne. Tiam sis yuav tsum yog yus nqis tes na, yuav tsum yog yus lim xeeb hlo ne, yuav tsum yog yus txiav txim siab es lim xeeb hlo tswj yus tus kheej, khoo yus tus kheej, yuam yus tus kheej los mus ua li ntawd ne. Ces tsis yog los ntawm yus lub peev xwm nco qab ntsoov tso thov Tswv Yexus ua yus lub zog mas thiaj qhov ntawd thiaj tiav os. Ces thaum Tswv Yexus ua yus lub zog ces yus yeej yuav tsum siv tag nrho yus lub zog thiab os. Ces lim xeeb hlo thiab os, kom qhov ntawd tiav os. Mas thiaj li hais tias ua ntej cov ntawd yuav tiav mas yuav tsum txawm yog tej teeb meem loj npaum li cas los yuav tsum saib hais tias tej ntawd yog ib qho huv si rau yus xwb, mas yuav tsum zoo siab hlo ne. Txawm yus pom hais tias yog luag saib tsis taus yus, txawm yus pom hais tias yog luag txhob txwm, txawm yuav yog luag cem yus, txawm yuav yog luag thuam yus, luag tsim txom yus, luag txeeb yus ntiag tug, tuaj ntawm txoj kev tsis ncaj ncees tuaj, luag liam txim rau yus li cas los xij peem, yus yog tus tsis txhaum, tiam sis yus tsis muaj cai yuav ua li cas rov qab rau luag na. Tsis txhob nrog luag sib txeeb, tsis txhob nrog luag sib cam, tsis txhob nrog luag ua kom muaj yeej ntawm sab nqaij tawv no li. Nco ntsoov peb tus Cawmseej uas yog peb tus tij laug Tswv Yexus Khetos, nws tus yam ntxwv na. Peb twb pom lawm hais tias nws yog tus ncaj ncees, Nws yog tus muaj kev hlub, nws yog tus uas muaj lub siab dawb siab zoo, siab loj siab ntev, siab tiaj tus. Nws yog tus qhia qhov tseeb. Tiam sis tib neeg ntiaj teb uas tseem yog cov neeg Yixalayees kiag, tseem yog cov uas thawj coj, tseem yog cov Xadukais, tseem yog cov Falixais, tseem yog cov xib fwb qhia Vajtswv tej kev cai, cov ntawd yog txhaj nqaj qaum tawm tsam thiab tsim txom Yexus. Yexus tsis txhaum los Yexus yeej tsis sawv nrog lawv hais cai na. Yexus tsis txhaum, lawv txawm yuav ntaus nws los nws twb tsis cheem. Lawv txawm yuav ntes nws mus yuav khi nws, lawv txawm yuav liam txim rau nws los nws tsis mus nrog lawv hais. Nws muaj cai los nws tsis hais na. Ces txoj kev coj no yog peb cov ntseeg txhua tus yuav tsum coj mus raws li ntawd. Muaj ib txhia hais tias Yexus thiaj ua li ntawd xwb, sis Vajtswv txoj lus tsis hais li ntawd ne. Vajtswv txoj lus hais tias Yexus yog tus qauv rau peb xyaum na. Yeej qhia meej nriav hais tias tej teeb meem ntawd yuav raug rau peb. Yeej qhia meej nriav hais tias peb yuav ntsib ntau ntau yam kev txom nyem ua ntej li peb nkag tau Vajtswv lub teb chaws no sav. Ces kom peb yuav tsum nkag siab li ntawd. Tej ntawd twb yog los raug rau peb kom raws li Yakaunpaus tshooj 1 ntawd hais ntawd, twb yog kom peb tiav txoj kev siab ntev yom, kom peb tiav txoj kev uas zam txim, kom peb tiav txoj kev hlub tus neeg uas tsim txom yus, kom yus tiav qhov niag uas tsis nrog leej twg sib tawm tsam, kom yus tiav qhov niag uas tsis yws leej twg, kom yus tiav qhov niag uas zam txim rau cov neeg uas tsim txom rau yus thiab thov Vajtswv rau luag xwb. Es kom peb tsis txhob tu ncua ib yam dab tsi li. Loos tshooj 8 nqe 28, txhua yam hauj lwm uas Vajtswv pub los raug rau yus na, twb yog kom zoo rau yus xwb na. Ces hais tag los hais ntxiv. Henplais tshooj 12 nqe 7 txog 11 ntawd qhia txog hais tias Vaj Leej Txiv yuav cob, yuav ceem nws cov me nyuam los ntawm tej kev uas mob siab, los ntawm tej kev tu ncua, los ntawm tej kev tsim txom, los ntawm tej kev uas raug luag txob thuam yom. Mas raws li uas nqe 11 uas Henplais nqe 11 ntawd na yom, hais tias txoj kev cob txoj kev ceem ntawd mas yuav ua rau yus mob mob yus kawg li na. Tiam sis tom qab uas tej ntawd dhau tag lawm, es yog yus uv tau, yus ntoog dhau los ntawm qhov Yexus ua yus lub zog na, ces yuav ua rau yus hla los mus ua tus neeg uas coj li Yexus coj lawm na, ces tej ntawd yuav ciaj sia rau yus ne. Ces yus mam li hla los ua tus neeg uas ncaj ncees, ncaj ncees puag hauv lub siab tuaj li tiag tiag. Txhua yam no yuav tsum tiav, tab sis peb txhua txhua tus nyias muaj nyias feem xyuam lim xeeb hlo ntawm yus ntiag tug na. Leej twg yuav qhia li cas los xij peem Vajtswv txoj lus qhia kom peb yuav tsum tiav ntawm peb feem xyuam na. Mas Yexus yog peb tus Cawmseej, nws cawm peb kom dim ntawm cov niag kev txhaum, cov niag plig dab ntawd lawm tiag, es plig Vajtswv los nyob hauv yus lawm tiag. Tiam sis yus tus yam ntxwv na, es niag yam ntxwv ntiaj teb no na, niag yam ntxwv uas leej twg ua li cas los yus muaj cai yuav tau hais kom yeej na, txaus ntaus los ntaus, txaus cem los cem, txaus ua cas los ua, yog yus muaj cai lawm na yog. Niag yam ntxwv no na, tsum muab tua kom tuag, muab ntsia saum tus ntoo khaub lig, es peb mus coj tus yam ntxwv uas Yexus coj los no na, tsis tawm tsam leej twg ne, zam txim xwb ne, hlub tus neeg uas hlub tsis tau yus ne, hlub tus neeg uas txom nyem ne. Tus niag yam ntxwv ntiaj teb yog tus uas yus hlub tus neeg uas yus ntseeg hais tias yuav hlub tau yus rov qab yom. Yus pab tus neeg uas yus ntseeg hais tias yuav pab tau yus rov qab xwb ne. Yus hlub tus neeg uas ntxim hlub xwb ne. Yexus tus yam ntxwv yog hlub tus neeg uas tsis ntxim hlub, hlub thiab pab tus neeg uas nws pab tsis tau yus rov qab. Pab cov neeg txom nyem tsis yog mus pab cov neeg muaj na. Mas nws sib txawv li no, ces peb yuav tsum tiav tej no na. Yog peb tsis tiav tej no ces peb yeej tsis muaj feem rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej li, peb yeej tsis muaj feem rau Vajtswv lub teb chaws hlo li os. Tiag tiag li los Vajtswv txoj lus yeej hais meej meej ne. Yog leej twg hais tias nws yuav nyob ib hnub dhau ib hnub yom, yog leej twg hais tias nws yuav nyob ib zaug dhau ib zaug, txhua txhua zaus nws npau taws ces nws yuav ua kom kawg nkaus nws lub siab chim, ces nws mam mus lees txim rau Yexus, ces nws mam thaum nws zoo zoo siab lawm mas nws mam li hais lus luag ntxhi. Thaum nws zoo zoo siab lawm mas cov neeg nyob ib ncig nws mas thiaj tau nws cov lus zoo. Tiam sis thaum nws npau taws, thaum nws ntxhov siab lawm ces nws tsev neeg, cov neeg nyob ib puag ncig ntawd ces lawv tsuas tau txais tej lus iab lus daw yom. Mas nws tus yam ntxwv mas lawv twb tsis tau luag hais lus li lawm. Es yog peb yog ib tug ntseeg Yexus, es peb yog ib tug peb hais tias peb muaj Vaj Ntsuj Plig, muaj Yexus, peb coj tus yam ntxwv no thaum peb ntxhov siab, thaum peb lub siab tsis tus lawm, thaum peb chim lawm, es peb coj niag yam ntxwv ntiaj teb ua raws peb lub siab nyiam no es thaum twg los peb ua li no ces thaum twg los niag dab uas ntxhov siab, niag dab tsis zam txim, niag dab meem txom, niag dab uas yws taus, niag dab nroo, niag dab tsis fwm Vajtswv, niag ntawd cov niag no nyob nrog yus es yus yuav ua cas nkag Vajtswv lub teb chaws no? Yus yuav ua cas tiav qhov hais tias kom coj tus yam ntxwv li Yexus coj no? Cov no yuav tsum mus mas Yexus tus yam ntxwv thiaj los na. Twb hais lawm ne, hais tias kuv twb raug ntsia saum tus ntoo khaub lig tuag saud lawm. Tus ciaj sia nyob hauv kuv yog Tswv Yexus no na yog. Mas yus tus yam ntxwv ntawd, yus txoj niag kev coj ntawd yuav tsum muab tua kiag kom tuag, mas Yexus tus yam ntxwv thiaj li yuav tshwm tau los na. Qhov qub yuav tsum mus, qhov tshiab thiaj los. Dab yuav tsum mus, Vajtswv thiaj los. Tus yam ntxwv ntiaj teb yuav tsum mus, tus yam ntxwv ntuj ceeb tsheej thiaj los na. 2 Kauleethaus tshooj 6 nqe 15 16 yeej qhia hais tias Vajtswv thiab dab nyob tsis tau ua ke na. Yog peb tsis lees txim, yog peb tus yam ntxwv mus li ntiaj teb ces tus dab ntxwg nyoog ntawd tseem ua hauj lwm rau hauv yus. Dab ntxwg nyoog thiab Vajtswv nyob tsis tau ua ke hauv yus nawb. Ces tej ntawd yuav tsum mus na. Mas nco ntsoov, dab no nws tsuas yog los haub yus lub siab xwb. Yus yog tus tswj yus lub siab. Yus yog tus txiav txim hais tias seb yus yuav ua li dab txoj kev haub ntxias los, los seb yus yuav ua li Vajtswv txoj lus. Thaum peb paub Vajtswv txoj lus lawm, peb tswj peb tus kheej, yuam peb tus kheej, khoo peb tus kheej kom ua raws li Vajtswv txoj lus, thov Tswv Yexus ua peb lub zog kom txhua yam no tiav mas peb thiaj li yuav tiav na. Txoj kev thov Vajtswv yuav tsum nyob nraim ntawm yus daim di ncauj na, mas kom Yexus nyob nrog yus txhua lub sij hawm. Nej twb paub lawm hais tias yus muaj ib tug me nyuam na, yog yus muab coj mus cia nws loj hlob nrog cov niag neeg uas quav yeeb quav tshuaj, cov niag neeg ua tub sab, cov niag neeg ntaus neeg, ces yus tus me nyuam loj hlob tuaj, nws yeej yuav zoo li lawv na yom. Tiam sis yog yus tus me nyuam thaum tseem me, yus coj mus nrog rau cov me nyuam uas lawv nyob hauv tsev nom, tsev uas kev nom kev tswv, kev ncaj ncees, kev kawm ntaub kawm ntawv, yus tus me nyuam loj tiav neeg los txog nws yuav zoo li cov ntawd na. Vim li ntawd yog peb pheej sij ua raws li dab txoj niag kev haub ntxias, ces peb yeej yuav coj li dab xwb. Tiam sis yog peb txais yuav Yexus los nyob hauv peb, es peb coj li Yexus, coj li Vajtswv txoj lus qhia na, es cia Yexus ua yus lub zog na, Yexus pab yus na, yus thiaj li, Yexus tus yam ntxwv thiaj li yuav ciaj sia loj hlob tau rau hauv yus. Thaum yus xyaum hlub tib neeg, txoj kev hlub ntawm Yexus thiaj yuav loj hlob tuaj rau hauv yus. Thaum yus xyaum ua lub siab ntev, Yexus lub siab uas ntev ntev ntawd thiaj li loj hlob tuaj rau hauv yus. Thaum yus xyaum ua lub siab dawb siab zoo, lub siab dawb siab zoo ntawm Yexus thiaj loj hlob tuaj rau hauv yus. Thaum txhua yam uas Yexus tus yam ntxwv loj hlob tuaj puv nrees rau hauv yus, ces yus thiaj puv npo Yexus na, ces txhua yam no thiaj tiav. Ces 1 Yauhas tshooj 4 nqe 17 thiaj li tiav, thiaj li hais tau hais tias, thaum peb tseem nyob ntawm lub ntiaj teb no, peb coj tus yam ntxwv zoo li Yexus, peb puv npo txoj kev hlub li Yexus puv npo. Thaum no peb thiaj paub hais tias peb tsis raug mus txiav txim lawm no na. Txhua yam no yog peb cia li nyob twj ywm, yog peb tsis xyaum, yog peb tsis lim xeeb, yog peb tsis pib hnub no, ces xyov yuav ua li cas li lauj. Mas Vajtswv txoj lus nws yeej muab qhia rau ntawd xwb, nws tsis yuam, nws tsis tswj, nws tsis khoo leej twg nawb. Ces yog leej twg muaj pob ntseg, yog leej twg nkag siab, yog leej twg ntseeg, yog leej twg ua raws li ntawd, ces txoj lus ntawd yuav yog zaub yog mov rau nws. Ces txoj lus ntawd thiaj li ciaj sia ntse tshaj rab ntaj ob sab ntse, thiaj li nkag mus ti nkaus nws lub siab, thiaj li cais cov niag plig phem ntawd tawm ntawm nws tus ntsuj. Nws thiaj li muaj feem rau Vajtswv lub teb chaws. Tham li no na, es muab cov lus no txhawb sawv daws zog, kom peb cia li nyias cia li sawv nyias saib nyias soj ntsuam nyias tus kheej, seb tshuav qhov twg yus ua tsis tiav, tshuav qhov twg yus yuav tau ua, kav tsij ua na. Ntawm sab nqaij tawv mas tsis ua cas yom, yus npau taws tag yus thov Tswv Yexus zam txim xwb. Yus meem txom tag yus thov Tswv Yexus zam txim xwb. Yus txawm yuav yws yuav cem yuav ntaus neeg tag yom, txawm yus tua neeg kiag los thov Tswv Yexus zam txim, Tswv Yexus yeej tseem zam txim thiab os. Tiam sis yog yus ua li ntawd na, ces yus yuav zoo li cov ntsev uas yuav tsis qab ntsev lawm, yus yuav las tsis tau lub ntiaj teb lawm. Txhais tau hais tias yog yus pheej sib mus ntaus neeg, yus sib coj tus niag yam ntxwv uas neeg ntiaj teb pom hais tias yus yog ib niag ntseeg Vajtswv, tiam sis yus yeej coj niag yam ntxwv uas qias qias neeg, coj yus tseem mus tsim txom tus ub tsim txom tus no, ces koj mus qhia Vajtswv txoj lus los luag yuav tsis yuav lawm, koj mus coj lwm tus los ntseeg Vajtswv los luag yuav tsis quav ntsej lawm. Ces koj zoo li cov ntsev uas twb tsis qab ntsev lawm. Tiam sis yuav tsum yog li no na, peb yuav tsum coj Yexus tus yam ntxwv, txoj kev hloov ntawm peb, kom yus cov neeg uas nyob ib puag ncig yus ntawd, kom lawv pom hais tias niag no ua cas yav tag los cas cam thawj, niag no yav tag los yus yws tau, niag no yav tag los mas qhov ncauj ua ib npaws xwb, yav tag los mas hiav muag nti xwb, yav tag los mas thuam tus ub thuam tus no, tiam sis ua cas ntu no es nws coj zoo lawm, nws tsis lam tau lam hais lus lawm, nws tsis lam tau lam dag lawm, nws tsis lam tau lam liam txim rau leej twg lawm. Leej twg ua cas los nws zam txim lawm xwb. Ua cas nws coj tau zoo lawm? Yuav tsum yog cov neeg nyob ib puag ncig ntawd pom yus zoo li ntawd na, ces luag kom luag pom hais tias hauv, nws mus ntseeg Vajtswv lawm ces tam sim no nws hloov lawm lauj. Ces luag yuav ntseeg Vajtswv, luag yuav tso kev txhaum tseg, luag yuav los los luag thiaj pom qab los thiab. Es yog yus twb yog tus xub los ntseeg Vajtswv, yus ua tsis tau tus qauv zoo rau cov neeg ib puag ncig yus ntawd, yus ua tsis tau lub qhov rooj rau lawv, es yus mus ua ib tug niag yam ntxwv phem phem ntawd es tus twg los tus saib zoo li yus yog niag neeg vwm xwb. Es luag yuav ua cas los rau ntawm Vajtswv no? Thaum Yexus los, Yexus tias koj ua zoo kawg no los? Yexus tsis hais ntawd lawm. Ces thaum ntawd yog yus qhuas tias yus twb ua tau zoo lawm na, sis mas tsis yog ne. Yus coj niag yam ntxwv tseem yog yam ntxwv ntiaj teb es luag, yus tau chim tuaj lawm ces luag twb tsis kam txav ti ne. Es yog yus coj tus yam ntxwv no mus ntuj ceeb tsheej puas tau mas? Thaum koj mus txog ntuj ceeb tsheej es Vajtswv muab lub hwj chim loj es nws tsis luaj Yexus lub tab sis mas nws tseem loj tshaj Ntxwg Nyoog lub, nyob tsis deb ntawm Yexus lub xwb rau yus es yog yus coj Ntxwg Nyoog niag yam ntxwv ntawd nyob hauv ntuj ceeb tsheej no, lub ntuj ceeb tsheej ho yuav zoo li cas thiab? Tej txuj ci, tej uas hwj chim Vajtswv muab rau Ntxwg Nyoog na, es Ntxwg Nyoog coj tus yam ntxwv zoo li ntawd na, es lub ntuj ceeb tsheej thiab lub ntiaj teb no muaj teeb meem loj npaum li cas twb yog tej ntawd ne. Vajtswv yuav tsis pub tej ntawd tshwm sim ntxiv lawm na. Yog li ntawd peb yuav tsum muab tej ntawd tua kom tuag kom tag nrho. Lim xeeb hlo na, ntawm sab nqaij tawv mas yus tias me me xwb tsis ua cas, yeej yog li ntawd lawm tiag tiag na, tsis ua cas na. Tiam sis peb muaj teeb meem ntawm sab ntsuj plig. Txhua yam Vajtswv sam fwm no nco ntsoov kom peb plam cov teeb meem ntawm sab ntsuj plig na. Yog hais tias ntawm sab ntsuj plig peb tseem tshuav tej teeb meem ntawd nyob nrog peb ces sab nqaij tawv no peb txawm yuav nyob luag ntxhi los lub ntuj ceeb tsheej tsis yog peb tug na. Tham li no rau sawv daws xwb. Thov hais tias cov lus no kom ciaj sia rau peb txhua leej txhua tus, kom peb yuav kub siab lug, lim xeeb hlo, qee zias yus lub sij hawm, qee zias yus lub siab los rau ntawm Yexus, es yuav tau ua kom tiav tiag tiag li. Tsis yog, nco ntsoov na, tsis yog yus zoo zoo siab yuav mam ua na. Yog lub sij hawm thaum yus ntxhov siab, lub sij hawm thaum muaj neeg tsim txom yus, lub sij hawm thaum muaj neeg thuam yus, lub sij hawm thaum muaj neeg ua tsis yog li yus lub siab nyiam lawm, lub sij hawm uas yus ntxhov siab ntawd na, yog lub sij hawm uas Vajtswv qhia kom yus cia li pib tes dej num ntawd na. Tsis yog thaum yus zoo zoo siab na. Hais li no rau sawv daws, es peb xaus li no, twb txog lub sij hawm peb thov Vajtswv rau lub ntiaj teb no lawm, ces nej ib tug tawm suab coj peb nkag mus rau txoj kev thov Vajtswv.